Laki urang tu cayah. Iyo, sabalun Sari naiak, ulang Kak Iya naiak lai, kanai laki urang tu cayah, Kak Iya. Iyo, laki urang sado. Iyo, laki urang. Iyo, Bang Mul je dulu. Oh, Kak Iya, Bang Mul dulu, Kak Iya, baru Bang Son. Aduh, Bang Mul bukan anak-anak saja. Tadi malam batanyo akak, kini akak lah dibawa. Iyo kan, Sari? Ah, iyo bana. Hei. Oh, Kak Iya, kok ndak namuah Bang Mul manjawek. Bia Dason manyampaikan masih ada cinta dari Bang Mul untuk Kak Iya. Indak jo Rici dek Kak Iya, tapi jo Sari. Tapi kalau pacik-pacik tangan, iyo jo Rici, Kak Iya. Ah, saya tabuka. Etek nampak. Ndak, ndak. Eh, Sari naik sudah, Kak Iya. Pas ada yang duduk, iyo loh.